Hadirin sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, insyaallah. Mudah-mudahan sehat-sehat manemmuki. Ayo, Bu. Sehat-sehat manemmuki. Alhamdulillah. De'to namenre tensie. Jadi nagamasiki daging saping. Iya, alhamdulillah. Namu to tu degaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya, daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kegai tapilei, Pak, Ibu? Degaga dui tapi to sehat, daripada mega dui na to malasa, kira-kira kegai tapilei? Iya, makanja, Ustaz, mega dui na to sehat. Iya, alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, "Inna iddatasy syuhur min indillahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya, ega kasih bantu ibu ya. Kan jadi lah. Sesungguhnya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur," sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ada 12 bulan. "Fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard." 12 bulan ini sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu sudah menjadi ketetapan Allah. Jadi makkutana gammaki, makkeda nigi jero kabbu, jero ulang 12 ulang, tabehe. Puang Allah Ta'ala. Iya. "Inna iddatasy syuhur isna asyara syahran." Iya. Sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sejak penciptaan langit dan bumi. Jadi, ri wettu imelo'ni pancaji iya lino to, lino e, tabehe. Pura napattentuni Puang Allah Ta'ala 12 bulan. Cuman di 12 bulan ini, minha arba'atun hurum, ada empat bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama bulan yang mulia itu adalah bulan, ada tiga bulan yang berturut-turut. Cocoknya Rabu Haram. Tapi dimulai dari bulan Sulqaidah atau Sulqa'dah. Itu bulan yang haram. Artinya bulan yang mulia, Pak. Lalu kemudian dilanjutkan bulan, iya nih, Sulhijjah. Lalu kemudian dilanjutkan dengan bulan Muharram. Tiga bulan berturut-turut ini, ini adalah bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian satu bulan itu berada di antara Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban, yakni bulan Ibu, tapalani kasi uleng sellengnge? Tapalani? De'pa? Bulan Masehi tapala mateni kapang? Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Bodia ni je nakki nyawang. Makkutana na, "Mama, mama, mama, kalau sudah bulan Mei, mama apa?" "Juli." De' ji to mappikkiri. Iya ko pura Januari, mama apa? "Februari, Nak." Iya ko pura Oktober, "November, Nak." De' ji to mappikkiri. Tapi kira-kira ko natanaiki appo tappa. "Kakek, kakek, kakek, kalau sudah bulan Zulhijjah bulan apa?" "Weh, Nak, loko makkutana ko Bu Imang. De' kusseng maneng itu, uleng-uleng makko itu." Padahal ini kita ini Islam, Pak. Harus nairu yang di luar kepala juga itu mulai dari bulan Muharram. Ya, ko pura bulan Muharram, bulan, oh, Ibu. Ko pura bulan Muharram, bulan Sapparang. Ya, ko pura bulan Sapparang, ulang. Ya, bulan Syawal. Oh. Ya, Rabiul Awal, lalu kemudian Rabiul, ko purai Rabiul Akhir, Jumadil Akhir, lalu kemudian bulan Rajab, ko purai Rajab bulan Sya'ban, ya ko purai Sya'ban mappuasa ki 30 essona bulan Ramadan. Ya ko purai Ramadan Syawal, ya ko purai Syawal. Ko purai Syawal. Zulqa'dah sidi. Nappa lisu sillo Zulhijjah. Nappa lisu sillo Muharram. Empat bulan ini adalah yang mulia, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Engka to ibu-ibu okko Cempa pura ko tanai, makkada kattapa la gaje. Uleng-uleng selleng ibu naseng iya, Ustaz. Tetep gare. Ko purai bulan Zulkaidah bulan aga naseng? Zulhijjah, Ustaz. Ko purai bulan Zulhijjah bulan aga? Naseng Zulkifli, Ustaz. Naseng iyaro Zulkifli uleng-uleng selleng nasaba dua Zul. Zulkaidah, Zulhijjah. Apa yang dianjurkan untuk dilakukan di empat bulan yang mulia ini? Tapi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dianjurkan untuk dilakukan di empat bulan ini adalah meningkatkan kualitas ibadah kita. Nasaba magi, nigi-nigi tau mappigau deceng di empat bulan ini, Pak Ibu, insya Allah napaleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Dan barang siapa yang berbuat dosa, barang siapa yang berbuat maksiat, napaleppi-leppi toi dosana Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, ya, ko weddingngi selama empat bulan ini, bulan haram ini, bulan mulia ini, tabe weddingngi jaga okke ampe kedoiwi. Iya. Makanya tidak ada peperangan di empat bulan ini dalam sejarah, dalam riwayat dijelaskan. Dijagai memang toi, dimuliakan oleh Allah sampai peperangan ditiadakan. Ya, ko meloi mammusu tauwe. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini adalah bulan yang mulia. Iya. Saudara-saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Apa yang dianjurkan? Yang pertama, tingkatkan kualitas ibadah kita. Iya. Selama ini kapang de nengka to massempajang sunnah, kita tingkatkan sholat sunnah kita. Sebelum ada yang dimaksud dengan qabliyah, ada yang dimaksud dengan ba'diyah. Kita tingkatkan sholat duha kita, kita tingkatkan sholat tahajud kita. Kita tingkatkan sholat-sholat sunnah kita, khusus di bulan haram ini. Engka mopi ko uleng Zulhijjah pae, tabe. Tingkatkan sholat-sholat sunnah kita. Yang terpenting adalah, tabe, selalu kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang perlu dan yang selalu kita ingin laksanakan adalah sholat sunnah taubat. Biasa namoki massempajang sunnah toba, Pak. Iya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada riwayat yang mengatakan akka 70 Nabitta siesso siwenni massempajang toba. Engka to haddese makkeda akka 100 i Nabitta massempajang toba lalenna siesso siwenni. Iya ko idi? Akka siagaki? Ayo, Bu. Akka siagaki massempajang toba? De nengka? Iya. Pekko wajero ko meloki massempajang toba, Ustaz? Pada moi sempajang sunnah biasa. Nia'nami beda, manniaka massempajang toba ruang rakang. Iya, ko puranaki massempajang, puranaki mabbarasallang, langsung angkat tangan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taillau tobakang manengi, appamulai cappa kajeta, lettu okko cappa bilua. Dosa yang pernah kita lakukan satu hari, satu malam ini, inilah yang kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya lebih bagus dilaksanakan, ya, ko melo naki moto massempajang tahajud sebelum kita laksanakan sholat tahajud. Sarekkuammengngi ko weddingngi kita laksanakan dulu sholat sunnah toba. Ilau dampengeng yakko Puang Allah Ta'ala dosana. Appammulai dosata dari ujung kaki sampai ujung rambut. Ilau yakko Puang Allah Ta'ala, e Puang, addampengi kasi dosana ajeku, Puang. Iyana kasi ajeku, Puang, tuli likka-likkawi. Tuli lo mabbali bola. Oi, Bu. Oi, Bu. Ko puranaki massempajang toba, illau dampeng ko Puang Allah Ta'ala terhadap dosa kaki yang pernah diperbuat hari itu. Purasi illau dampengeng ajewe, menre si okko limae. Iya. E Puang, addampengi kasi dosana kasi limakku, Puang. Naulle kapa, Puang, pura mala agaganna tauwe. Iya. Depa nahallalakengngi, Puang, taddampengi kasi, Puang. Ya Allah, dosa tangan ini, ya Allah, kami mohon ampunkan, ya Allah. Biasa tu mala aga-aga, Puang. Iya. Biasa to tu mala saping. Napalliccui biasa. Tapi itu kapang gaga ko de. Nala bawammi sapi kurbanna tauwe. Nasengngi anu to, anu to, anu to, anu to, utamai pereserna. Otoki assampajang, mohonkan kepada Allah, e Puang, addampengi kasi dosana kasi limakku, Puang. Menre si okko dosana matae. Iya. Mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna watakkaleta, mohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyanatu ko puraki massempajang toba, Bapak Ibu. Iya. Semua dosa anggota tubuh kita, kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. E Puang, addampengi kasi dosana matakku, Puang, iyana matakku, Puang, eka kita-kita, Puang, e. Mungkin satu hari ini, ya Allah, wih, maka ega dosa napoleangi kasi matakku, Puang, e. Iyana kasi matakku, Puang, e, weh, sesse kasi lakkaikku, Puang, e, ibu-ibu ero tabe. Ayo, Bu. Oi, Bu. Taillau dampeng ko Puang Allah Ta'ala dosa mata yang pernah diperbuat, e Puang. Iyana kasi sesse kasi lakkaikku, Puang, e, addampengi kasi. Kamata-matai. Iyana kasi sesse lakkaikku kasi, Puang, e, addampengi kasi dosana matakku, Puang. Matotu idi, Pa, tabe he. Makkokkoe. Yakko mitani HP ibu yakko bolae, pa hati-hati ni. De ji tu nasalai bolae makkokkoe, makkunrai nalessiki inreng gara-gara matanna. Apa yaseng nalaki inreng? Macceo dei. Nappa macca yakko engkani melo pole pake'na nasalai bolae. Napudangngi nasengaja tasalai bolae, Pa. Oh iya. De namitta laona. Karena tamakkatto pintu. Assalamualaikum. Tabe, Pak, pake. Siaga hargana? Nasaba 450. Macca. Mohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa semua anggota tubuh kita, Bapak Ibu. Ya, ko purana ki massempajang toba. Tingkatkan khusus di bulan haram ini. Khusus di bulan mulia ini, bulan Zulkaidah, malliwenni, bulan Zulhijjah. Iyanatu ampai di bulan Zulhijjah ada keutamaan yang sangat luar biasa di hari pertama di sampai hari 10 ini. Iya. Alhamdulillah yang sudah melaksanakan itu bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukurki, ya ko mappuasaki, kita isi puasa dari 1 sampai 9 hari. Kemudian di hari 10-nya kita berkurban. Iya. Kenapa? Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Barang siapa yang berbuat kebaikan di tanggal 1 Zulhijjah sampai tanggal 10 itu, apa lebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala. Makanya kita dianjurkan untuk berkurban, dianjurkan banyak bersedekah. Iya. Pura maneng moki makkaroba, Pak? Oh, Pak. Makkaroba maneng moki biasa. Oh, Pak. Woi, berarti dia tu. Opa. Agar mana moki aja itu. Alhamdulillah. Oh iya. Akkaroba ki, Pak. Iya. Ustaz, we purana aja iya makkaroba, we tabe, tabe. Anjuran berkurban itu tania makkada asal purani de'na. Tapi iya ko nadapi si Zulhijjah, nadapi si Allah perang akkarobangeng, maka kita disunnahkan untuk berkurban. Ustaz, de'pa ji gaga maka. Iya, meloki si makkaroba, Ustaz, tapi de' ji gaga maka. Tabe he. Apa je hukumnya makkarobai? Hukumnya berkurban itu menurut Imam Abu Hanifah wajib bagi orang yang mampu. Ah, iyana tu Ustaz, de'pa je temampui de. Tabe he, aja jole. Imam Al-Qurtubi makkadai orang yang mampu itu iya ko taulle mopi manre ri esso allepperengnge. Lalu kemudian hari 11, 12, 13 Zulhijjah, engka mopa wedding tanre okkoiwe, itulah orang yang mampu, kata Imam Abu Hanifah. Jadi to mampu manekki tu iye. Nakenna manekki kategori mampu idi okkoe masigi. Nasaba magi engka mopa wedding yanre, berarti tabe he. Iya ko engkana 2.500.000 duita na de' tu makkaroba, tabe, tabe, hati-hati ki. Nakennani kewajiban tu. Iya. Itu kata Imam Abu Hanifah. Tapi makkeda pappikie itu makkaroba sunnah muakkad, sunnah yang sangat dianjurkan oleh agama kita. Iya. Makanya ya ko tabe he, ya ko de'pa tolle makkaroba iya taungngewe, akkaroba memang ni makkukkuewe. Maksudna, Sas? Iya ko de'pa taulle makkaroba iya taungngewe, tabe he, millau tulunga, akkaroba memang ni makkukkue untuk tau pole. Maksudnya apa? Taro memang ni duitta 5.000 siesso. Atau 10.000 siesso. Takali-kali ni gare. Iya ko 10.000 siesso, 300.000 siulang. De? Berarti 10 uleng 3 juta, boy. Mega lebbinna. Tabe. Jadi makkaroba memang ni makkokkoe nasaba iya ko tabe micau pi nappa meloki makkaroba. Ai pura de'na, nasaba iya ko engka duita 5 juta, tabe he, pasti mappikkiriki, apalagi ko 3 juta, pasti mappikkiriki makkada, "Ais, meloki je lo rekreasi je. Meloki je lo Trans Studio je. Meloki je lo wakka je." Tapi pai, pasti mega pikkirang. Ih, na iyatona tu setangnge ko nadapi ni akkarobae, nangka ni panitia makae, tabe pae, meloki akkaroba rasa. Ai, engka jero dui tapi ai, iya je gaga wedding anre. Padahal, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu," ada janji Allah. Apapun yang engkau keluarkan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "fahuwa yukhlifu," iya selleiwi. Iya ko iya naipariati, Pak, insya Allah. Iya. Makanya tabe he, iya ko meloki makkaroba tau pole, sekali lagi saya ingatkan, akkaroba memang ni makkokkoe. Artinya apa? Passadia memang ni kalengge, calengangnge, tabe. Setiap hari patamaki dui 10.000, eh, Puang, akkarobaka. Insya Allah 10 bulan kemudian gennai 3 juta. Iya. Namu depa namungkangi panitia, tapedanga, eh, panitia, oh, biasa kuakku tu. Pedeki, Pak, percaya diri ki nasaba magi maka ya dui. Iya, tapi, Pak. Aja tatajengi, Pak, makkeda, ai, engka mo matu tu dallena, oi, tapi, Pak. Iyaro decengnge naseng to panritata, ipassa-passa memang, Pak. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, kita tingkatkan kualitas ibadah kita khusus di bulan hurum ini, di bulan yang mulia ini, di bulan Zulhijjah, tapi engka mopi okko uleng Zulhijjah. Selanjutnya, yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak berzikir di bulan hurum. Narampe to panritata, aja kinangka salaiwi dua sikkiri dalam sehari semalam. Iya, lalenna siessoe, aja kinangka tasalaiwi iya dua sikkiri. Agero massalawa sibawa istighfar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tinangka tallupaiwi. Banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, Pak, barang siapa yang banyak bersalawat kepada baginda Rasul, makkutani sahabat, "Ya Rasulullah, weddigaro tatanrai matu umma'ta ya Rasulullah, di yaumil qiyamah di padang mahsyar ya Rasulullah, nasipulu je tauwe maka ega tau ya Rasulullah. Weddiga je tatanrai umma'ta makkada kegai naokro?" Makkeda Nabitta, "Oh, maka gampang. Nanti biyaumil qiyamah iyatu ummaku tuli massalawae, yalengngi cahaya okko tappana pole ri Puang Allah Ta'ala." Jadi, Masya Allah, kita semua jamaah Masjid Tarbiyah, matti resso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, Pak. Wih, magampangki natanrai Nabitta nasaba magi ada cahaya di wajah kita semua. Amin ya rabbal. Bahkan ada janji para malaikat, engka appa malaikat majjanci okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, tabe. Iya. Ada empat malaikat yang berjanji lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata malaikat itu? Yang pertama adalah malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, barang siapa di antara umatmu yang bersalawat kepadamu, akka 10 mo siesso siwenni." Weh, Masya Allah, akka 10 mi siesso siwenni, Pak. Iya. Makkedai malaikat Jibril, "Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, iya, majjancika iya sewe, nigi-nigi ummata massalawa lokko ridi siesso siwenni akka 10 mua, istiqamah sampai dia meninggal dunia, mannennungengi," naseng malaikat Jibril. "Nanti biyaumil qiyamah, setelah dia melintasi jembatan titian Siratal Mustaqim, iya melo katenniwi limanna iyatu ummata ya Rasulullah." Malaikat Jibril majjanci ko yolona Nabitta ye, Pak. "Ukatenniwi jarinna ummata ya Rasulullah untuk meniti titian Siratal Mustaqimmu itu. Kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar." Pak. Salawat mi, Pak, akka 10 siesso siwenni. Itu na mega. Yang kedua, malaikat Mikail mangolo okko Nabitta, "Ya Rasulullah, barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, massalawai lokko ridi siesso siwenni, akka 10 mo." Tabe gue. Akka 10 mo massalawa lalenna siesso siwenni. Apa kata malaikat Mikail? "Nanti di padang mahsyar, satu jengkal matahari di atas kepala, semua manusia akan merasakan kehausan." Madekka maneng tauwe, bahkan bennengngi weddingngi nainung waena tasi'e, cappui waena tasi'e nainung, depa nasau dekkana, naseng malaikat Mikail. Tapi insya Allah, majjancika ko yolota ya Rasulullah, barang siapa di antara umatmu iya tuli engkai massalawa lokko ridi akka 10 mo siesso siwenni, saya yang akan membawakan, iya melo bawangngi susu dari sungai Al-Kausarmu ya Rasulullah, untuk saya berikan minuman satu teguk kepadanya. Satu teguk yang dia minum susu sungai Al-Kausar itu tidak akan kehausan sampai selesainya hari penghisaban, kata malaikat Mikail. Masya Allah. Salawat mi, Pak, modalatta. Akka 10 mi siesso siwenni. Malaikat yang ketiga mangolo ko Nabitta, malaikat Israfil. Aga naseng malaikat Israfil, "Ya Rasulullah, ya Nabiullah, barang siapa yang bersalawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, maka saya akan bersujud," kata malaikat Israfil. "Sujudka millau dampengang ya ko Puang Allah Ta'ala. Saya tidak akan angkat kepalaku, wahai Rasulullah, sebelum yaddampengi iyatu dosana ummata ko Puang Allah Ta'ala." Alhamdulillah. 10 mi modala'na, Pak. Akka 10 mi massalawa, Ibu, lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang terakhir, malaikat maut, malaikat Israil. Apa kata malaikat maut, "Ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu, barang siapa di antara umatmu yang selalu berselawat kepadamu, akka 10 mo siesso siwenni." Apa kata malaikat maut? Makkeda Israilu, "Nanti umatmu itu, iyako ucabutni nyawana, maka saya akan mencabut nyawanya seperti mencabut nyawanya, rohnya para nabi dan rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala." Masya Allah. Engka maneng niga okkoe we? Insya Allah. Semua kita yang hadir ini, Pak, insya Allah. Nasaba magi? Iyako massempajang mokki, lebbini, tania nakka 10. Apalagi massempajang parelluki, ditambah lagi sholat sunnah, ditambah lagi sholat duha, ditambah lagi sholat sunnah tahajud, ditambah lagi sholat sunnah taubat. Oh, lebbini. Itulah sehingga jaminannya Allah, Pak, insya Allah. Qul yatawaffakum malakul maut. Ketika malakal maut diperintahkan oleh Allah, ya perintahni malakal maut lo cabut nyawata, Pak, Ibu. Insya Allah kita ini semua ada jaminan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Insya Allah, kami yakin insya Allah mati kita menjadi mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Kenapa? Sesuai dengan janji para malaikat Allah, akka 10 mosi esso siwenni, ya Rasulullah, massalawa, saya akan jamin, saya akan cabut rohnya, nyawanya, seperti mencabut rohnya Nabi dan Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. 10 menit, 8 menit sebelum tabe, melo kami lo dampa Pak, Ibu. Dek, tabe Puang, permisi ka. Iya, nasaba mabela-bela kami lo lao. Iya. Okko kakkariango pabbalu sokko begadangnge. Iya. Biasa moki kapang leppang okkoro pabbalu sokko ero. Iya. Iya, ko meloki manre sokko, to jokka na sibawa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, paegaiwi salawata khusus di bulan hurum ini. Yang kedua, banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Istighfar. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Melo siki palampe-lampeki. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Melo siki tambaiwi wa atubu ilaih. Bahkan ada pangulunna istighfar e, Pak, Ibu. Tapala maneng moi, Pak? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tapalani pangulunna istighfar e? Sayyidul istighfar. Tapalani? Tapalai, Pak. Tapalai, Ibu. Malampe-lampe memang itu. Iya. Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, ana abduka, wa ana ala ahdika, wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli la yaghfirus dzunuba illa anta. Malampe memang mi, Pak. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang membaca Sayyidul Istighfar ini sesudah salat maghrib, mateki pada malam itu, insya Allah dijamin oleh Allah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang membaca di pagi hari, ibacai ri wettu purata massempajang subuh, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Meninggal pada hari itu, insya Allah dijamin oleh Allah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Pak. Bahkan apa kata baginda Rasul? Iya ko de taulle bacai satu kali dalam sehari, cukup tabaca satu kali dalam seminggu. Iya ko de taulle baca satu kali dalam seminggu, cukup dibaca satu kali dalam, iya ko de taulle baca si satu kali dalam sebulan, cukup dibaca satu kali dalam 1 tahun. Iya pale ko de mopa taulle baca, Pak, tabehe, de mopa taulle baca satu kali dalam 1 tahun, makkeda Nabitta, cukup engkau baca satu kali dalam seumur hidupmu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi tabehe. Iya ko engka kuotana HP-ta, bukkai Sayyidul Istighfar. Bukkai Google. Ustaz, ai de gaga idi HP makkuattaro, Ustaz. Oh, biar pota, na, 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 na. HP-mu. Mage je kake. Oh, ki jolo okko tu na. Sayyidul Istighfar. Engkani kake, melo jaga. Melo ka baca, Nak. Tolle mo ka baca, kake? De kulle, Nak, de kussengi mabbaca. Bacanga, Nak, bacanga, Nak. Appota tasuro bacai. Tangkalinga idi. Tabe. Kalau kita tidak bisa menghafalnya, tabe, cukup purai tabaca dalam seumur hidup kita, namuto mana akkaciceng mua. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Selanjutnya, anjuran di bulan hurum ini, Pak Ibu, kita dianjurkan banyak bersedekah. Iya. Banyak bersedekah, memberi makan kepada orang lain. Loki masigie, apa tamaki duitta 2000. Iya ko loki masigie aja kinangka tallupaiwi. Iya. Setiap hari jangan pernah terlewatkan untuk bersedekah, Pak Ibu. Iya.